Praise the Lord, praise the Lord. Vi ia le tua ne athia thia talo fati lima malu malpa ia te tulo mata mai. Vi ia le ali so se mea lavalo e mai mo me nei video fata lo fati la sunga. Welcome in the name of Jesus Christ. So o te ne athia ia langona fu il fanga e tia loto. Vi ia le tua i une se ne wapo atu mau pea lo na lo fa ia tatou pangale a lo fa le ni tua ese male alofa muti vale lana whanau te la taimi ta se ai kai le akua so le alofa mai a mai le kimu le alofa mai a mai le kimu aisa ya alofa mai le akua mai le la ya o alofa mai le akua mai le ngua fakikila la whanau ia ai fafkai le akua ia alofa foi le atua ia koe au mai le malulu le mafana o le ea malai le tai au pope no foi lunga ia ufa skemi ia mafkai au ke ala ifuaki kilo ko oh Lord, thank you for my beautiful face, thank you Lord for the nice air, the fresh breeze you can smell every morning. Nice. Ia le li. So, ole nei tai au. Not nei tai au. Ole nei fia faya fo sina. Fa ama losi fo ile upole atua. I fa ama losi fo i tātou. E le ngata ia ngai ati. O e leo fo se fai la unga ke le. Se le ai ole whakaikai. Ia ele ai ele o fai lava. Au le fai lava mole. Awa. Ina ia vi ia ilo tātou atua. Ia ole... Le fiafi sa o maka fo se video ile aka le it's not a movie but ole aka ile murfa malu lunga murki Apollo ile sa ole malo si te Apollo timing so se mea se ngai ke loa le okay lo foi ile o tangata se ile sila fanga le ali so o mea mangaku e mai ki Apollo e mai umar ki Apollo mangaku e fasi se ka ko lang fanga pi o ala ka fanga we kungoro wanga oi me se kupe se fursenge lusu senge sole ole mangaku mo ki Apollo le ku ma fofa ai ka ko matala matatalo wala tala fio mai le ali wala ka le fio mai le kele me ku kupu i ka fa longo fo i wa feika ngai inga o misa kungu wa kau mai le kungu ai la yai oka o ala o kelisianga wa fanga esi ai se mo ka fanga le fa longo lo ka ulengo Yesu fa mai lo le karikongo ya Yesu o Yesu le ala upumoni maleola ele ai lava se tasi iltama e alutama pe ale ui atu ya Yesu Kiristo ia le telefone vai kaua iai fa malosi aku foi ya tatou matua tatou tina matama ia o lau fa malosi le si usu ple lau sa upu ke kango type blunga Facebook Jesus loves you. E lofa Yesu ya oyo ngā upu e yai lavar ka ngaka le mafua anga sa lainga e whaia ngā verse po le ngā whai upu po se ngā upu lunga le Facebook po lunga fo ya the social media just put it up anything those mansa most bigger just where lunga your friends like some of people you got Indian friends Asian friends and different kind of people lunga Jesus loves you. Jesus is the way, truth and the life so le kaimi eva ai kanga ko mga kua onga mafua anga me kaunga nga foi mafua anga o me kaunga anga mo kaimi kua lung ke le ku lunga o status o ke le comments mai lis kanga ka ila status perfect kulunga fa taile tua mo nei aso fo faftaile tua nei aso manai faftaile tua le la fafkaile ko kimu Yesu vi ia oe favavau tu mau lo vi inga yo fo ia tu ia te ole vi inga. Excuse me. So
ke ia lo comments mai se friend ma kai lava si sa mo fa malo sia ya kai mo upu ya fa ko o fa pila lo Lord o lea lava e a ngalo upu mo nisi fo ia uso ai mai se lava au ha ngafo e te fa ma losi mai ya wa le kua e sila i ka koloko na only God knows how hard because sorry he gave me the comfort pa lang ko nga your friends I got heaps of friends Indians those palangi friends from Hastings somewhere even yeah e fa ala inga la ko nga e se friend nga ngofo I o Hastings e se sa mo o le palangi Pakia European ya o nga ia la ya ke la kai mi ke loa le struggle my lunga Facebook she's saying that heaps of different kind of things in life about her and the children but ti lo o kai mi o ke kala I o ke kanga ka o la fa malosi ma ku o ya fa moi le tu le se me finga tai le tu ku se fa palangi fa ngale fa la ko ya makangang fo ngale fa nga ko ila so nga ka le o nga ya ai ke milangi wa ai ko si so le she really likes the way I am fa malosi ko ya nga ya malang fa nga she struggled most of the time but now she's settled down with the beautiful children. She's okay. She got a mailang fanga for the but I pray for her and the children. So se kasi lava ngai isi kanga kale o America mingi. La ho or ke mi le la society la kulo kom fe fa o mala kula but o lo te talo mala te talo. E sefe mai leo la nata ngata. I te talo atu mo o tau, ia, pena fu, te talo mai foi mo o tau mo matou, isi ia ka ngaka ia, isi keimi ia, ka o pele upu, isi tangata ia, ia lofa le atua ia te oe, God loves you so much, so Jesus coming soon, po ange mau upu ka waku, pa wale me ia laku le upu, ia lofa Yesu ia ke oe, o lata le fio mai o Yesu e si tia lana whanau le sa o makamaka ngei 15 minutes ago man ile I morki Apollo ka mawhai morki Apollo take over ka ngaka whamari whamakalanga ki Apollo ka malo le whakalangu le whawhi au ki Apollo lea mai o ki Apollo na o ia e saulalongi lalangi mai o langi kangaka lo loku kangaka ko anga le loku wa kangaka ko anga le kari kongu le kua skama I mia se lako ai fioki lo lako ya nali se oli uma moli mauli anga sa over ai le sa ufa alongo longo e mo va ai ku fa kalango anga mo ka malua le yeri ki Apollo ko kongu fa kalango al fi au soli fa mai wo o ai mo yo whakalangoa mai wo o ai kangaka mo lulunga malo lo le se o li kaimi ngei o ka e o ai ki ngā fa mai o sau se o sau ki Apollo e sau e whale yanga kako e sau e ave ese e sai ia kako loko mama nga oi kako soul singo you know spiritual soul kako e sau ki Apollo nga oi e se pau anga mele mga ki Apollo sau e whale yanga kako mafufau whale yanga kako vam kako ainga whale yanga le vau oi maa au kako whangau kai ko lua tamal tinata ma o so kongo e kalesia o ki Apollo fa mai isi kaimi sau ai mai isi kaimi sau ki Apollo ngofo fai ko fa sa le mela nga ka o mai kamalua o ngai o ngalo ke va ai sa o fa longo ya so ya e sau ki Apollo sa wa ngofo fai ko fa sa e su el kanga kala mo ko I lo mo longa mo vai nga lak war ki Apollo kalo maka o kangaka mo moe uma ko fasali se fa long le upu le si was fe au la nga mai lunga le ai mo moe aku
ke i fai lunga ia ko la ki apolo ko po e ola ke me fai ka le kusi pe wo isi kai mi fa pe nga fo ya wa le fai ka wal kus pa isi kai mi va pe la u le la ko ki ya ko li mi ngu ke ia le moe a so le va le malo si mur ki apolo sta war ki apolo pum po a maka kule moe manga ki apolo awang spend ka ko kai mi la fionga le ali so o kai mi o le so kai mi ala ke fai ka o kus pa ia le akua o le kus pa ia so o ke mga kua ya ala le mea nga so I have to fight e kau alanga yere feke inga le vanga e feke inga i oe male ki Apollo kai minga ko use low power your spiritual soul ke ko ki Apollo au ala vanga i ofi mai ya oe war kai me kule moya ia moelo isa malo ki Apollo aka e me se ali ya e was kai me misa mo inga misa wo uma ipu ma ulo me mo kai ala walu ki Apollo kuku mal fe ko maka aka mai ala ngi wale hanga me uma kalo fai ngai ipu aiso se me ali fa malus tatou be strong and hey lata mai le fiole ali laka mai Yesu fa malosi aku fa malosi fa tauranga fionga ole upu lava e u ya le va kuangi sa mo se kele ya ke lo foi lo sunga mala wa fionga ka kale maka mai o e kele foi lo ko ma nga e le fionga le e pa u lava sin fa malosi fa nga ko ngai ke mi ka o ko fle upu mo se u solo vai o te talo tu pe mo o to ainga kele fo kaimi ngalu ngala lo ma wa ainga kaimi ngai praise the Lord okay me uma ia le ali one step at a time move forward keep going the race is up and down but we have to keep going fa malosi be halua se ia o kaimi fio me Yesu alu be au wale fa vai oi foi que skema que vai ko ma fo fa wa ko back up ko kulu ko alu kulenginga alu ka ko unga va ai e fen kalma maule hala o fen kale e kemi saur ki Apollo attack on wala man ko le skit fo ngale ta wa ki Apollo po fa vai lo ki ai ku spa ia ko fe ka wa lo ia ko faro friend nei ole lunga ka vale lo solo tingu smoky ostalma oi ngala ve ka vale oi le li o e me o tupu ai si u me ia fa malo se laka le fio mai le li ia mana tua ta talo tai au pe alu ta u sape ke lo ka vale fai lo ka kalo pe ngalo fai con le fale ya kai mia o so ka vale pe ke sa vale lu mal wala po so se me anga wa lu falo lo manga ku pe Yesu is ke le o kai mi o ke alu falo lo ya kai thank you Lord I can walk. Thank you Lord for a beautiful day. Thank you Lord for all of these beautiful flowers around me. Lord I give you all the glory Lord you own this world. Le tua o ia le tua malusi o ia le tua le maunga wa o ia fele maunga ia o ia le tua sami o ia le tua o manu fele lei ma mea o malava ngela langi o ia le tua e ifo ma ko kuli ai kangaka uma e fa fo i le viinga wanga o ia lave ko akasi so e ta ua fo i tatou o langa vi o langa te talo le o langa ai mai se lava lana upu ia ola i te tonu i o tatou nganga. Pola ala siwa singa fasi upu o singa upu a ngai kei lo mle fionga le kua. Ia le se upu mai se le upu mai le fionga le atua fa malosi kaua fenga ka kaua le savalinga le kakeia e fa malosi ko anga pe alu aka ngaka ia kau lai ka ko va ai lumo le li ia fa malosi o ngai ia se me saur ki Apollo e fasi fa au matia manga oi ka ko saur ki Apollo nga oi ka oi suli
e ngau yanga o me uma ngau ma leula ia ai fa manuia le tua ia te oe ne fiafi fa manuia le tua ia te o tou ma le tou savalinga le tau sanga ia ia foi se upu se aku ia fa sa o mai ia sa uma o tou ia vi ia le li fa manuia le tua te o tou ia fa manuia le tua i sia tato atu no sa mo le fa ele Pacific Kema la e oso me la o kele pinga au lo sa mo ia vi ia le li ia fa fo i pele vi inga le ku le o le vi inga ka e lo faku mo lo loko wa ai ku isi kangaka la o fasioki la ko nga le kala inga kala le o mafofo pe o wala kala le fio me le li laka le fio mai le li ia o bea lava ia o lo muli mau le fio le tua na fa ia ilunga o to ulu wa wala tala le fio mai le li ia God bless you fa manuia le tua ia te o to ia le li fa tai to fa soifua